الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Гьал сардал гӀадамаз къиямул-лайлал гьарулел сардал рутӀи халабун, нижеца къасд гьабуна тарахӀазда цебе жамагӀатазе дагь-дагь жо бицизе. Щайин абунани, цинги цо дагьаб кватӀунин абун, киниги нилъер сордоги гьитӀинаб бугеблъидал кьижизе гӀемер заман хутӀулареб, жамагӀатазда гьеб кӀодого бихьиларин абун. Нилъер тема ккола жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб тема. Дин гьеб кке жиндилъ гьайбат бугеб жо. Гьайбат щиб жо кколеб? Гьайбат ккола хӀурмат, цинги Аллагь жинда жаниб хасаб кӀудулъи, гӀадамаз жиб цӀакъ бусулевлъун жиб гьаби. Гьеб гьайбат нилъее диналдалъун кида щулеб? Нилъее гьеб диналдалъун щула, нилъеца гьаб дин ккведал лозунглъун гурого, гьединанго гӀадатлъун гурого, нилъеца гьеб ккведал нилъее мангьаж нухлъун 24 сагӀаталъ нилъеца хӀалтӀизабулеб. Жибги нилъеца гӀицӀ гьабичӀого гьелъул духовный рухӀияб рахъалдасан, рухӀияб рахъалдасан дин гӀицӀлъанани, дин лъугьула газоналъул мисалалде. Газон абула гьанже цо футбольный площадкаялда тӀубитӀулеб хер гӀадинасеб жо, амма жиб хер гуреб, балагьарасда херин кколеб, амма хералъул хӀакъикъат жинда жаниб букӀулареб. Гурищха? Нилъ кутакалдасан хӀинкъизе ккола исламияб дин нилъеца загьиралда тун, хӀакъикъаталдаса гӀицӀлъун, гьадаб газон абулеб искусственный хералде сверизабиялдасан. Гьелъ хъвалеб ккола лъикӀал гӀадамаз тӀухьдузда жаниб, гьаб нилъ ругел заманиялъе сипат кьун, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасру векинавун. Исламияб дин гьечӀо цохӀо загьиралда къачӀалеб жо. Загьиралда цо чиясул куц цӀазабуна гӀолохъанав гьавизе. Загьиралда цо чиясул цинги кьунсру ритӀизабуна, нуду битӀизабуна, амма жаниса гъосул организма кинабго хераб бугунани, херав гъосул куц цӀазабиялъ кьезе жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ духовный рахъалда бараб букӀула кинабго жо, нилъер умумузулъ гьеб букӀараб буго. Загьирияб жо дозулъ дагьаб букӀана, амма духовный рахъалъулъ дозулъ къвакӀиги бацӀцӀалъиги букӀана, щайин абунани, гӀумру дозул букӀана хӀалтӀул, щулеб щай-кебек букӀана гъин бихьараб хӀалалаб. Жал Аллагьасдаса гъафул гьаризе жакъа ругебщинал телевизорал, интернетал абун къварагӀел гьечӀеб кечӀ-макъан абун жо букӀичӀо, жал рукӀана тӀасанги натуральный, жанисанги натуральный. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги нилъеда гьоркьобе рыночный экономика бачӀидал, исламияб дин лъугьана дагьдаккун, дагьдаккун загьиралда къукълъизе, амма хӀакъикъаталдаса гӀицӀлъун. Сабаб щиб ккараб? Сабаб буго авараг жиндасан бищун хӀинкъараб жо. Хвезе кӀиго-лъабго къуялъ цебе жинца абураб рагӀиги: «إن مما أخاف عليكم من بعدي», жив нужеда жив хун хадуб бищун хӀинкъулеб жо бугила, «ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها», нужее Аллагьас кьезе бугеб дуниял, гьелъул берцинлъи, румазул, ферсазул, гьеб гуреб цогидаб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цоги хӀадисалда рехсулеб ккола: إذا عظمت أمتي الدينار والدرهم, жиндир умматалъ динарги диргьамги гъурщалха, домаха хӀалтӀизарулел рукӀараб кӀуду гьабидал, цо-цо риваяталда дуниял абун бугеб кӀуду гьабидал, نزع منها هيبة الإسلام, исламалъул кӀудулъи, исламалъул тӀадегӀанлъи Аллагьас гьезул ракӀазулъа бахъулила. وإذا تركوا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдалъун нагью гьабиги тедал, حرموا بركة الوحي, вахӀиялъул баракаталдасанги Аллагьас гьел махӀрум гьарулила. Фудайл бну ГӀиязица абулеб букӀараб ккола, Къуръан бичӀчӀиялдасан Аллагьас гьел махӀрум гьарулила. Ай, Къуръан цӀалулеб, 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 амма Къуръан бичӀчӀулареб. ЦохӀо загьиралдасан ине рукӀулел, гьагъабго Къуръан, дол салафу-салихӀуназул заманиялъ ругел гӀадамаз цӀалун букӀарани, цо-цо аяталдасан гъоз чанго аза-азар вагӀзаги, насихӀатги, хӀукмуги бахъизеги букӀараб. Гьеб жакъа нилъ бищун хӀинкъизе ккараб жо, бищун хӀинкъизе ккараб жо. Цинги гъоб гьайбат хведал, бусурбаби лъугьула къимат гьечӀелъун, бусурбаби лъугьула къадру гьечӀелъун, жододаго жанирги тушманасда цере. Аварагас абураб хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьас жиндие щуго жо кьунила. Гьеб щуго жоялъул цуяб рехсулеб буго, муцӀалъул масафа, муцӀалъул расстояниялда рикӀкӀада вугев тушман жиндихъа Аллагьас хӀинкъизави. Гурищха? ХӀинкъизави. Гьеб букӀана авалаб къарнабаз, ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизил заманиялъ, цо бусурбанав асирлъуде ккедал румазул рахъалде, дос хъвадулеб буго гъосухъе кагъат, дуца гьев хехго виччачӀунани, жинца духъе бу битӀизе бугила, авал дуда аскӀоб букӀулеб, гъолъул рачӀ ахир жинда аскӀоб букӀулеб абун. Гъосго виччанги вачӀарав вуго. Гьеб ккола исламалъул гьайбат букӀараб замана. Доб гьайбат тӀоцебесеб эргаялда цӀунизе кколел чи гӀалимзаби руго. КӀиабилебги доб гьайбат цӀунизе кколел чи мутагӀилзаби руго. Лъабабилебги доб гьайбат цӀунизе кколев чи диналъул цересел кьерда ругел гӀадамал руго. Гьединан цӀунун бачӀараб бу нилъехъе гъоб, гьадингицин щварабха. Мисал нужее, Египеталъул бетӀер вукӀарав хӀаким доб заманиялъ МухӀаммад Баша абун чи, гъов вачӀула Дамаскалде. Дамаскалда Масжиду Амавиялда жанив дарс кьулев вукӀарав гӀалимчи СагӀид ал-ХӀалабийин абун, рахӀимагьуллагь. Дов вачӀидал, дов гӀодов чӀула, ас хӀатӀалги рехе риччан дарс цӀалулеб букӀула. КӀудияв хӀаким вачӀараб махалъги гъодинанго хӀатӀалги рехе риччан цӀалула гъос хох. Цинги гъосие гъоб рекӀее гӀоларо. РекӀее гӀоларо, щай, кӀудияв хӀаким жив вачӀараб мах тӀадеги вахъун, аскӀовги чӀезавун, хӀурматги гьабун, бакӀги кьун гӀемер жо букӀине ккеларищха? Цогидаз гьабулебщинаб жо ас гьабичӀеб маха гъосдаги квеш бихьиларищ? Щай, цогидаз гьугьенги гьабун, ас гьугьен гьабичӀого те гъосиеги рекӀее рекъелищха, кӀудияв хӀакимги вуголъидал? Хадув гъов ула, хадув гъос витӀула гъосухъе чи хӀалбихьизе. Дин тӀадегӀан гьабунищ гъосго гьабураб, яги цо тӀадегӀан гьабулевлъун хӀанищ гъов гьабураб абун лъазе. Жиндирго зам витӀула гъос гъосухъе цо таргьа цӀураб месед гӀарацги босун. Гъосие кьейила гъобин абун, гъос гъоб босуларо. Гъос абула гъоб босун вачӀарасда: «من يمد رجله», жинца хӀетӀе биххе биччалев чияс, «لا يمد يده», квер цебе кколарин абухъ. Гъосго нахъ буссизабула. Хадув гъов жиндир вазир вачӀидал дов МухӀаммад Башаца абула гъосда, жинца ургъунго битӀараб гӀарац букӀанила гъоб жинда лъазе, хӀакъикъаталдайищ гъос гъоб дин кӀудо гьабулеб букӀараб, яги хӀалевищ гъов вукӀарав кӀудо гьабулевлъун абухъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, исламалъул тарихалда жаниб бацӀцӀадго дин ккурал чи кидаго гӀодорегӀанлъичӀо. Нужеца хал гьабе, Дагъистаналъе имам Шамил гӀеларищ, 25 соналъ царский армиялда дандеги вагъун, ахиралда цинги гъосул квер бусизе аскарал чӀезарун рукӀанила, гъосул квер свакачӀого букӀизе къандалъулъун букӀанила гъоркь, херав чиги вукӀун. Гъос Аллагьасе шукру-рецц абунила: «БетӀаллагьила, дуца 25 соналъ рагъизе кьурал киниги гьал, хадур рехун жиндир хӀурмат гьабизеги кьунин», – абун. Гьеб чиясда жиндаго бараб буго щиб жо? Жиндаго бараб буго, жинца жинда чӀвараб багьаялда рекъараб букӀула гъосул багьа Аллагьасда цебеги, гӀадамазда цебеги. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Нуца хал гьабе, Авсаздаги Хазражаздаги гьоркьоб Аллагьас гьабураб рукьи, кин гъол церехун, 120 соналъ рагъилел рукӀарал чи, кин Аллагьас гъол цулъизарурал, кин Аллагьас гъол цулъизарурал, вацаллъунги жал гьарурал, Къуръаналда жаниб жал реццун аятги рещтӀараб. Плюс тӀаде мугьажируназе кинаб гъоз хӀурматги адабги гьабизеги гьабураб. Жакъа нуца хал гьабе, нилъ ругищ гъозул нухалда, гьечӀищ? Нилъее къварагӀун жакъа нилъеца битӀараб диагноз кьезе, дица абула, нилъ гъозул нухалда аскӀоре къангицин гьечӀин. Щегурелъидал гьаб Хасавюрт бусе, чачаназул машгит отдельно, магӀарулазул отдельно, лъарагӀазул отдельно, яги магӀарулазул рахъалеха. Гурищха, цо чачанав вачӀанани гьадин балагьила, ав кин ккарав чи данивейилан мун. Чачаразул рахъалде цо магӀарулав кканани, гурищха, гьав киндайин абун. ЛъарагӀазул рахъалде кканани абила, ав тавлу кин гьанив вачӀаравин абун. Гурищха? Гьедин абизе буго, ав тавлу. Нецц гъов щай абулеб? Цо нижеда гӀелму малъарав гӀалимчи вукӀана Сидикъ ГӀали ХӀажавин абуха, лъикӀав чи, Аллагьас хӀалал жамакьулъ батаги жинде. Досул вац Атлан аулалда вугев заманиялъ, цинги лъарагӀазул чи вукъун жо абун гъодинан, жинца гъов хӀетӀулев вукӀиял чи хвараб махалъ жодор гъосда абулеб букӀун мун ХӀажи-агъайин абун. ХвечӀеб мах абулеб букӀун мун тавлуйин абун. БичӀчӀулеб гури. Гьеб кинабго буго диникълъи, гъоб дин нилъеца букӀине кколеб куцалъ хӀалтӀизабунгутӀи, букӀине кколеб куцалъ чияс дару хӀалтӀизабунани, доб даруялъул эффект гьечӀого букӀуларо, файда гьечӀого букӀуларо. Нилъеца гъоб дин загьиралда бусун бугелъидал газон гӀадинан авалалда бицухъе. Ислам диналдасан загьирги къачӀан батӀин чӀун таниги кӀвар гьечӀеб гӀасру абун цохӀо цӀарецалъе, гьелъ гъоб диналъ нилъее щиб кьелеб? Гьединанго, нилъеца гъоб дин битӀараб куцалъ ккураб заманаялъ, гъоб диналъ нилъее кьула хӀакъикъияб бихьи, чи вукӀуларо гьаб дуниялалъул загьиралъ гуккулевлъун. Нуца хал гьабе, мун цо олигархазда гьоркьове кканани, дол дуда ратула зудусан руржанхъилаха, дозул миллионазулгуни хабарги дозул букӀинаро, гӀиси-микъинаб жоги доз малъиларо, ретӀел лъицгицин дозул букӀине этикетка халабун. Цо ресалда вугесда аскӀов цо мискин чи вугеб махалъ, дов ресалда вугес бихьизавун, гьаб жиндир сагӀат бугеха, цун чамилего азарго доллар кьураб жуйин абун. Мискинас кисиниса электронный сагӀат бахъун буго пластмассалъул, жиндиралъги гьелъги заман цугу бихьизабулин хайилан. Гури бугев? Заман цугу бихьизабулин. Гъол ресалда ругел чагӀазул 99% Аллагьасукьа хӀинкъарал хутӀизегӀан, ва гьум къалилун, гьелги дагьал ругел, хӀалалаб куцалъ магӀишат тӀалаб гьарурал, хутӀаразул гъозул понятияби батӀаял рукӀула. Понятиябиха. Понятияби батӀаял рукӀула. Гьелъ бихьиги батӀаяб букӀула. Гьелъ ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб букӀараб буго: «Инна ахвафа ма ахафу гӀалайкум», жив нужеда бищун хӀинкъулеб жо бугила тӀоцебесеб, иттибагӀул гьава, шагьват-лаззатазда нахъе. Чиясда жив хулев абун лъангутӀи, ва тӀулул амал, цинги хьул халалъиги. 70 вахаравги ресалда вугунани гӀатӀилъуда, хвезе рекӀеда гъосда вукӀинаро. Цинги хвел-хубалъул пикри гьабизе ккола, гъов рукьи-кьалалъул бицулевги вукӀина. Гурищха? Хвезе рекӀеда гьечӀеблъидал, Гъосда ккун букӀула гӀарцуца кинабго бичулебин абун, жиндаго лъачӀого Израил малаик вачӀун ватула цинги азбаралъуве. Иттибагьул гьава, гьаваялда нахъвилълъиналъ, чорхол шагьватазда, лаззатазда, фаюдиллу гӀанил хӀакъ, хӀакъаб жоялдаса къосизавулила, гъов чиясда хӀакъаб жо бихьуларо, сагӀатазги дуца гъосда бице кӀицӀул кӀиго ункъо бугин абун, хадуб минуталасан гъос абила анлъго бугин абун, гьаб жиндиего букӀараб. Гъозул рекӀелъе уриме нух гъозул букӀуларо. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб ИхӀялда, гьел ругила гӀуруханал гӀадинасел чи жанибе нух гьечӀел. Ва амма тӀулул амал, хьул халалъе щиб гьабулеб абунани, гьелъила ахират чиясда кӀучезабулин, ахират кӀучезабулин, гьелъ жал лъугьула бихьуларелъул. Берал кьун рукӀула, амма бихьуларо. Чанги чияс абилеб гьав чи цӀодорав чи жо савинавха. Чанги бихьи бичӀчӀи кьурас. Гьелъ абулеб буго Къуръаналда жаниб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Тарагьум янзуруна илайка», дуда гъол рихьулел авараг къурайшазул мушрикунал духъ балагьулел, «ва гьум ла юбсирун», амма гъозда мун вихьуларила, щай гъозул жодорго вкусалги, жодорго понятиябиги батӀиял ругелъидал. Мисириялда ругеб мехалъ цо кӀиго мутагӀалимас босун бачӀана къвала-къукъа гурде. Дурад рукӀана гьадинал бакъал. Долда цӀар абулеб буго, монда халабун цинги доз бицухъе телевизор абухъ. Дун вуго азда, я дир вацал, дун азда гьаб жо чияс адретӀулебищин? Гъозул цуяс нижеда абуна, о вкусах не спорить илан. Вкус букӀула олигархазул, вкус букӀула саяхъазул, вкус букӀула наркоманазул. Наркоманасда абун дица, я вац, гьаб жуйищха дуца хӀалтӀизабулебин абун, дос абила, ты не знаешь, брат, кайф илан гъос дида абилебищха? Гъос дида гьеб абизе буго. Яги абунани, алкачасда абунани, гурищха абунани, я вац, гьаб жуги гьекъов хьвагӀалев щу дуца абулеб, но такой ха бывает, ГӀали-хӀажилав гъос. Абиларищ-ха? Абила гъос дидаха. Гъосда гъобгуни лъалев гьечӀелъидал. Амма Аллагь рехсулев чиясда абунани, гурищха, гъов Аллагь рехсулев чиясе бугеб лаззатги, гъосие бугеб цинги гьуинлъиги, гъосие бугеб унсги гъоздаги бичӀчӀулар. Гьелъ вкус халабизе ккола нилъеца лъил вкус? КучӀухъабазул вкусищ, наркоманазул вкусищ, цинги лъил вкус? Гьелъ вкус чияс бусизе ккола завил гӀукъулазул, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазул вкус, гьаваялъ мехлъичӀел. ЦӀехулеб хӀукмугицин гӀалимчи вугониги цӀехезе ккола шагьват-лаззатаз вусичӀесда. Гьединанго диналъул гьайбат цӀунидал щула нилъее хӀая, нич. Щеха жакъа васазулъ, ясазулъ нич гьечӀеб? 9 маялъ дун вуго Минаялда цеве. Ясалги васалги рачӀинел руго. Саламатаб микьали ичӀабилеб классалда руго, ясалги васалги руго, гьав васас нахъа малалги лъулаго ячун ячӀин йиго, ай цуе цадахъ цӀалулех. Гури. Нуца халабе гьеб жо яшавищ бугеб? Амма цере нилъер умумул кинха рукӀарал? Цере кин нилъер умумул рукӀарал? ТӀухьдузда хъвалеб бу байтал дица нужее цӀализе ро. Къохьул гьумерищ бугеб гьанал къаркъалаялда, гьадигӀанго умумул асираллъун гьаризе, адабалъул хутӀараб тӀиригойищ дулъ гьечӀеб ганщил гӀадаб рохкъутӀи ратӀлидалъун бахчизе, ничалъул асаразул аслугойищ тӀараб, эбелалде кӀал гьикъун къамис хъанда гьабизе, гурде къукъ гьабизеха. Намусалъул ирсалъе щвараб жугойищ гьечӀеб, щвараб бакъ гӀадин чӀулин гӀулилазда цее мун. НекӀо мун гӀадал ясал васакьа нечула. Чохъил гӀинш бихьаниги, рагӀал бихьаниги бухьараб гӀетӀ балан. ТӀагъуралде кӀалъалеб кӀазго букӀуларо, цӀуяб жуго букӀулароанила. КӀиябгоги синфалъул гӀурхъи хӀад букӀулан, кӀиябгоги синфалъул гӀурхъи букӀанила, кӀиябго бер гӀадинан цадахъ бугониги цоцазда бихьулареб. ХӀаил гьуркьу гьечӀого гьаримав вугониги, гьуркьу фардавги гьечӀого херав вугониги, гьоболгун кӀалъазецин кӀолароан ясада. КӀигъажалда баччараб бетӀералда шалги чӀван, шамалъул маккал гӀадин раккулаан лъадаре. Гьеб цере ясал рукӀараб къагӀида. Хадубги хъвалеб буцинги ахиралда, гьадагӀан кӀудеб хӀикмат, хӀикаяталъ бихьичӀо, хабаразулъ бихьичӀо, тупалгун ххан бусулеб ясал ратӀлихъ вукӀулеб, кьабун цӀун ругел тукаби хамазул. Амма ясазул къаркъала бахчизе жо батулареб. Гъозаги дица гӀайиб гьабуларо, чанго бихьинчи вуго как балев, гӀемерисезул футболка букӀула рачлиде бухьун. Дов цо чуда нахъа балеб жо гӀадинан, рачлиде бухьун. Я байтурман, цо рукьува халате бегьуларищ гъов гьабиз? Жиб-жиб рукугӀалда кверги букӀула ва гӀодобе цӀалебцинги-ха. Гъолъул миллатищ ас гьабизе бугеб, Аллагьасде хунусун хӀузур-хушугӀищ асул букӀине вугеб, кив авго, какикищ авго, соревнованиялайищ авго гурдуцӀцӀаялъул. КъватӀрикӀкӀун тукен бугеб, тавар чамгӀал букӀулеб, гӀемераб тавар букӀулеб, черх бацараб кисватго нисал рихьуларел, ретӀелги ретӀун къалкъала бахчараб руччабиги рихьуларел. Гьелъ исламияб дин чудлъараб маха нич тӀагӀула. Диналъ гьабулеб жо буго нич, нилъер улбузулъги, умумузулъги нич сунца абураб? Диналъ гьабуна, доб до революция рукӀарал умумуз кьун тараб тарбиялъ гьабуна, гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Нуж бале, тарихалда жаниб кинаб нич букӀараб? Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, бицулеб бугеб ккола хутӀбаялда рехсарабги, Макаримул ахлакъ абулеб тӀехьалда рехсулеб бугеб. Ле, гӀадамал, абунила гъос, нуж Аллагьасукьа нечайила. Фаваллагьи, АллагьасхӀаги жив аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, къутӀи кьун хадуб, хӀажат тӀубазе туалеталде вахъичӀила, бетӀералда тӀаде жуги рехун вахчун гуруго, нечун. Аллагьасукьа нечун, аварагасукьа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасукьа нечун, салафу-салихӀуназул бицулеб бакӀалда хъваледасан ккола, ХӀасанул Басариги цогидалги баниялда чурдуланила бецӀаб бакӀалда, нечун Аллагьасукьа, ретӀел ретӀулаго къулун гӀодориги уланила ретӀел ретӀизе нечун, гьелъ гьаруна дол нич бугеллъун, руччаби бихьиналги гьаруна къатӀ бугеллъун. Мисалалъе бусани, ГӀайшат радияллагьу гӀангьа. ГӀайшатица бицулеб буго радияллагьу гӀангьаялъ, Абу-Бакар асхӀаб вукъидал, аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов, жиндирила гъуждул гьабдал цо-цо цеве рехун вукӀуланила. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рус абун, Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу эмен абун, ай гъозул хуб гъуба рукъу жаниб бугониги. Амма ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукъидал гъов жиндие махӀрамияв ккулев вукӀунгутӀиялъ, гъоб къуялдаса нахъе жинца къаркъалалда тӀад ретӀел бухьун чӀезабунила, жиндир къаркъалалдасан жийго йигеб маха цеве баккулел рукьги цогидабгицин баккизеги течӀинаб. Нечуниго, ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул хабалъулъа. ФатӀимат радияллагьу гӀангьа, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хведал, накъуллъидал, анлъу моцӀ гьагъаб дагьаб заманиялдасан жий хварайго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъолъул гӀиндунибе жанибе щурула. Елъал цин гӀудулагъай хадуй релъ цинги елъанхъула. ЦӀехедал хадуб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъуллъун хадуб гъолъ бицулеб буго, аварагас жинда абунила саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиб гьаб унтуца хвезе вугин, жий гӀуданила, хадубги абунила, мун жинда хадуй ячӀизе йигин, бищунгоха цее мун ячӀизе йигин абун жий юхханил. Хадубцинги, унтун гъойиге заманиялъ Асма бинту ГӀумайсида абулеб буго гъолъ, жиндие цо жоялъул ургъел бугила. Щиб жойин абула гъола? Асма бинту ГӀумайсидехун гъолъ абулеб буго, жий хвараб маха малида тӀалъедал жинда тӀаде рехараб хамида гьоркьосан жиндир къаркъалаялъул загьирлъизе бугеб сурат бихьиназда бихьиялдаса нечун йигила жий. Бихьиназда бихьиялдаса. Асма бинту ГӀумайс радияллагьу гӀангьа жий Эфиопиялде гьижра гьабун арай йикӀиялъ гъолъ абула, жинда дозул хубалалъе руччаби раччулеб гъамас бихьанила, жинца дуе дов гъамас гьабилин абун, гъой ячӀула гъамасги гьабун гъолъул жаназа лъезе. Гьединаб нич бугел руччабаздасан лъугьарал руго ХӀасанги ХӀусенги. Жал алжаналъул гӀолохъабилъун жал рикӀкӀарал. Нилъееги къваранани, нилъер лъимал цохӀо цӀар гурого магӀнавияб рахъалъги ХӀасанги ХӀусеналги рукӀине, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, рес гьечӀо нилъер руччабиги гъодинал рукӀичӀого. Амма нилъер руччабаз мангьаж хисараб заманиялъ, динги гӀадаталде сверараб заманиялъ, гьединго динги цо депутатас каранда балеб звездочкалъун цо лозунгалде сверараб заманиялъ, нилъее гьеб исламияб дина щибха кьелеб, нилъее кьезе жо гьечӀо. Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, баниялде жаниве индал асхӀабзабазда гьоркьове къетлъехунги вуссун жив чӀуланиле бадиб жуги бухьун, цӀиналдаса тӀадехун жиндир тӀажуги бухьун, къетлъехунги вуссун, цущинаб чияр гӀаврат жинда бихьичӀого букӀиз. Жакъа нилъер щив вугев? Общий котёлалда, общий баниялда рукӀула цо-цоял эбелалъ гьарурал киниги, цо-цоял гьаризехъине ругел киниги, цо-цоял бащдаб ретӀарал, цо-цоял ретӀизе рекӀедаго гьечӀел. Ула дове гьанибе горячий источник вугеб бакӀалде. Дураги ратула ванаби, цадахъ ратила дура регун. Гурищ хадав гӀуррагӀалда ччугӀби гӀадинан. Неужели, вацал, бегьулареб нилъ бусурбаби рукӀи халабун цо хамилаги занавескаби гьаризе? Нилъеда диналъ гьеблъидал тӀалаб гьабулугеб, гъодинаб жо нилъеца биччайдал, халкъалда гьоркьоса нич тӀайдал, гьебмаха лъугьулеб жо буго однополный бракал абулеб жо, руччабаз руччаби рачиги, бихьиназ бихьинал рачиги. ГӀадада гуро исламияб диналъ жиб-жиб жоялъе гӀурхъи чӀезабураб, нилъеца рукъу бачулеб тукалъе изоляция цӀикӀкӀараб халабун бусула туки квар, амма нилъерго изоляция кӀучун тун букӀула. Гурищха? Нилъерго изоляция кӀучун тун букӀула. Гьеб гӀакълулъун кколеви? Кидавцин кколар. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъази кколеб жо. Хадусеб, нилъеда лъази ккола, гьеб исламияб дин гьединан ккведал, Аллагьас гьеб умматалъе гӀиззат, тӀадегӀанлъи кьулеб. Рес гьечӀо гьеб тӀадегӀан гьабичӀого. Гьелъ абуна ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс: «НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам», нилъ ругила Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал гӀадамал. Ислам гурелдалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал, азалланаллагь, Аллагьас нилъ гӀудурегӀанги гьаризе ругел. Гьелъ 14 рукъи бараб гурде ретӀарав ГӀумар асхӀаб арав вуго, радияллагьу гӀангьу, Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе дура ругел гӀадамал тӀалаб гьабун, жакъа нилъехъ гьечӀел кӀулал. Живги арав вуго цо вараниги, цо хъулухъчиги, тӀукӀачиги цадахъ гьечӀого. Бащдаб цо нухалъ жив рекӀун, цо нухалъ цо къадаралъ хъулухъчи рекӀун, цо къадаралъ варани рахӀат гьабизе тун. Нилъер заман букӀаран цебе цо варанабазул рехъен цо къапила, хадуб цо варанабазул рехъен цо къапила, бакьу цо къапила, 50 къапила ина, байтулмалалда гӀарац бугелъидал букьаран бамачизе. Гьелъ дос далъана жив вукӀи гъо байтулмалалъул буцӀцӀуда тӀад, лъималазул буцӀцӀуда тӀад, ятимзабазул буцӀцӀуда тӀад тарав амин гӀадинан, жиндие ихтияр гьечӀеблъи гъо букьу-букьухъе жинца кьабун бачиз. Цинги гъогун дандчӀвайдал Абу ГӀубайдат ибн ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, жиндир хӀакъалъулъ аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ликулли умматин амин, жиб-жиб умматалъе амин вугила, ва гьаб умматалъул амин бужарав Абу ГӀубайдат ибн ЖаррахӀ вугин», – абун. Гъос абула гьасда: «Я амирал муъминин, метер мун чӀехӀе-чӀехӀе чигун дандчӀвазе вугил, гьеб цо ретӀелаги хисун букӀаранищилан». Гъос гъосда абураб буго абу: «ВайхӀак», абула гъос гъосда, нилъ къавм ругила Аллагьас диналдалъун тӀадегӀан гьарурал, дин гурелдалъун тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал Аллагьас нилъ гӀудурегӀан гьаризе ругинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вац. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца дин кквезех. Гьеб дин нилъеца хъалалъан ккураб диналъ нилъее жуги кьоларо, вацал. Загьиралда гьарулел жалаз нилъее жуги щоларо, вацал. Неца нахъеги абулеб буго. Абила Рамазан моцӀ. Гурищха, Рамазан моцӀ. Рамазан моцӀ гӀидалъул къо лъугӀарабго дир анищ буго балагьизе киса-кивего мажгитахъ, чан къадарналъ нилъеца доб Рамазаналъул асар кквезе бугеб. Гурищха? Нилъ рукӀине бегьуларо цо одноразовый шприц гӀадина, нилъеца дин кколелъун. Цинги цо нухалъги хӀалтӀизабун нахъе рехуледухъан. Исламияб дин буго 24 сагӀаталъ чияс жиб-жиб къуйл хӀалтӀизабизе кколеб. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб, дуниял бугила даруялъул мисалалда бугеб жо, дин бугила квеналъул мисалалда бугеб жо. Дару бугила бетӀер унтараб маха гьекъулеб, черх унтараб маха гьекъулеб жо, унтичӀеб маха гьекъулареб. Дуниял бугила хӀажат ккун абулеб жо. Амма дин бугила квен, жиб-жиб къуй чи кваналев гӀадин жиб-жиб къуйл гьабизе кколеб жо. Амма нилъеца гъов хисизабидал, дин дару гӀадинан, лъагӀалида жан цо кӀиго нухаги хӀалтӀизабуна, хӀежалдаги ана вачӀана хӀажи, Рамазан муцӀа тарахӀалиги вачӀана тӀагӀана хӀажи, хутӀаращинаб заманиялъ йохъ хӀажи, где хӀажи? ГьечӀо хӀажи, ана хӀажи, гурищха? Цинги хутӀаращун нилъее дина щиб кьелеб? Гьеб маха бала обществоялда аде хъирис, жакъа нилъеда жаниб бугеб. Загьирияб исламалъул оболочка бугониги, жанире балагьараб маха бералда хъачӀвазе ккараб хӀал бугеб, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абун. Духун кьибилалда гьоркьоб дагӀба-рагӀи, питна гъурус сабаблъун. БетӀерлъи сабаблъун диналъул вацазда гьоркьоб рагъи, гӀолохъабазда гьоркьоб цаяхълъи ана шеце цугидаб, хванщинаб махӀцарабщинаб жо. Гьелъ нилъее гъоб загьир гӀадинан батӀин берцинлъизе къваранани, нилъ рилълъине ккола батӀиналде, рекӀелъа нилъее дин бокьулелъун нилъ рукӀин. Цо цебегӀанго, цинги дова къватӀисабедеха цо хӀаким лъугьун вуго кутакаласан хӀал щун гаргадиз. Гьанже нилъер дова вукӀарав цоги депутатин чияс абун буго, гъо хӀал щун гаргадулесдехун ишараги гьабун, веренха дунде инфаркт ккезе гурин абун. Дос абун буго, не бойся, не бойся, Амар, абун бугоха, хадуб фамилияги абун нилъерасулха, не бойся, Амар, абун буго. Она отсюда, ин абун, она не отсюда, илан. Гурищха? Гьелъ нилъее къваригӀун буго гьаб дин, нилъеца гьаб цо загьиралда гӀадинан рекӀелъанги бахъизабизе, цинги нилъедаги салафу-салихӀуназдаги гьоркьоб кӀудияб расстояние хутӀуларо гӀамалалъул рахъалъ. Гьеб мехалъ щола нилъее унгогоясеб рахӀат, Аллагьас Къуръаналда хъвалеб бугеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва анистагъфиру раббакум», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чуриги тӀалаб гьабунани, «сумма тубу илайгьи», нуж гъов Аллагьасдеги руссанани, «юматтигӀкум матагӀан хӀасанан», Аллагьас нужее кутакалдасан берцинаб магӀишат кьезе бугил, берцинаб гӀумру кьезе бугила. Къуръаналъул аятал боржули, кинас ккола дайинаб, дабатани давайха, гурищха? Дайин абизе букӀаразда лъала. Бищунго хӀалихьатав чи ватана дида, цо жо абидал да дайиланги абулев, жиндиего букӀарабгун гьабизеги гьабуларехъо. Гурищха? Есть, есть иланги абулевха, нилъ тухлъарабгун, жиндие букӀарабгун гьабизеги гьабуларехъо. Нилъ гьедин рукӀизе белищха, вацал? Гьелъ бегьуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, дун халалъун абун вецц гӀайибги гьабуге, гьаб заман буго гӀадамаз гьурдуна гӀибадат чӀараб заман. Цинги гьанже нужер имамасухъе кьун толеб буго тарахӀ гьаразе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.